Apa ulung sing ngresek? Biu. Jaja uli. Adi, kedo. Nak diuli ulung sing ngresek. Jaja uli ulung. Tuk. Ratu Betara Betari sané malingga puniki ring ajeng puniki duaning niki beling duang tiban puniki maklum. Mangda digelis lekad puniki pianakipun. Yén marupa jelema rarisan, yén marupa bocah rarisan, yén marupa ubuhan rarisan. Melinggih, melinggih, kerauhan, dika kerauhan. Mih, Ratu. Tawang ci nak mabalih dini. Sing. Ah. Sing. Onyang uli selat mabalih ni. Selat jalan mabalih. Selat tembok ada mabalih. Selat pangkung kan ada beli. Selat pangkung. Ci betul. Tinggi-tinggi, Jang. Ah. Tinggi-tinggi. Iya. Tinggi-tinggi. Apa udah gitu? Sing kejang, sing tawang sih. Iya. Weh, cucu ni tompel, Ibu. Cang mana bertani? Nah, iya, monto, Ben. Eh, cucu ni. Cuki, Ibu. Apa catat di lima itu? Sing ada apa? Bah. Weh, pemuru. Weh, panai. Ilengar, eh, botak itu. Botak. Parab né tuh. Hah? Parab né. Parab né botak. Oh. Eh, gundul, Ibu. Gundul ada anjing. Sing. Man. Ada anjing. Anya ada anjing. Titik. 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 Dan lemau dah. Sing. Man. Ada tanda. Apa? Tanda. Tanda. Tanda pengenal diri. Ini jero mangku nih terus. Ini Pak Kaung. Itu kaung orang sih. Nah, kaung ya. Ih, lanying ada tuh. Kedék yo. I botak, i lanying, i germong, soléh-soléh, lemah dan ditataki. I germong, bapakné tawang ci adané. Nyén. I lamo adané. Ané ngaé usak-usak. Aduh, usak-usak, anjing. Bes gedé bolongné. Apané? Bolongné gedé. Bolong apané? Bolong betan basang. Banyol. Banyol kedék jauh. Eh, Pulau Bali. Cek latihan jeng wang, bapak kan ngapa alam Pulau Bali kan, Ci? Pekak cang si Pulau Bali. Apa, eh? Dini ini si Pulau Bali. Pekak, pekak, pekak nyén, pekak. Tompel. Pekak tompel. Dini ini mesti tompelan gedé. Tompel. Peta Bali do, peta Bali. Apa misi dinin kaci ya? Peta Bali. Peta Bali apa? Bulun singkokong. Woi, nak pinget adané tuh. Pinget. Au. Pidan sangkari nah, rago konyang lah pinget. Binan ilang ci pengkena benang inget teng. Tu fungsi petinget adané. Cang sing lah pinget. Sing lah pinget ci. Sing. Jeneng iya ci akon petinget. Jeneng cang luung, sing lah pinget. Boleh né gén pingetné sing. Boleh pinget. Eh, tulis ci gumi gerubuk kado. Oh, nawang ci. Gumi gerubuk. Gerubuk. Oh. Apa né latihan itu né orang, eh? Ai. Sing latihan, Cang. Latihan wong bayi beksu aja. Jag sing ngelah kanda. Sing ngelah kanda. Sing. Nah, cang matakon jani kén ci. Ah, ada gajah. Oh. Engkén carané nyelep ke kulkasé? Buka kulkasé. Buka kulkasé. Oh. Begitu? Tutup bin. Ci sing macelep gajahé. Man. Ci lemah lengeh, buka pintu kulkasé, mara celepang gajahé. Ci lemah lengeh. Man yén buat di tengah saya tutup. Tutup. Saya tutup. Nah, ini cang matakon kén ci, engkén carané nyelepang jerapah ke kulkasé? Buka bin kulkasé. Celepang jerapahé. Oh. Pelih sing idang. Man. Sing idang sing nyelepang. Engkén carané nyelepang? Pesuang malu gajahé, malu celepang jerapahé, ci lemah lengeh ci. Mana kulkasé gedé. Nah, jadi cang matakon kén ci, ada bocah ulang tahun. Oh. Ada bocah ulang tahun begitu ngundang gumatat gumitet hewan-hewan onyang ané di alasé undang, ané cén sing teka? Tumu, ada tumu. Dini ké tongos tumuné. Sing konyang teka ke tumu, ke semut konyang teka, apa né sing teka? Tongosé sing teka. Oh. Maksud kéngkén lemuné? Eh, karena buta itu. Yang. Eh, nyén sing teka kan lah, bocahku ulang tahun nyén sing teka? Méméné. Mémén nyéné. Mén bojoké. Ci lemah lengeh, habis ini sing teka lagi. Apa? Jerapahé. Engké sing teka? Nak nemu kunci di kulkas dong, engkéné apa su? Kenapa buka ké bojoké? Nah, cang matakon kén ci. Nah. Yén ada cicing masaki di perempatné ke kudiang ci? Barengin. Kemenyem. Man pang taén ngerasang. Sakit gedé lemo. Nah, ci ngelah siji bodong. Sing. Adi jangan magaé nah. Nah, cang sing langsung aja cipodang. Ada apa cipodang dia? Apa ulung sing ngresek? Apa ulung sing ngresek? Oh. Kapas. Sing. Man. Sing. Angin. Angin apa ulung lagi? Cak kain dulu mau angin. Angin puting beliung udah. Eh, angin puting beliung lah. Gitu. Mentoké ulung. Béh, mati nih. Bocor senior mati. Nih, nyén senior. Kakak lo. Nangut. Meong. Apa ulung sing ngresek? Angin tuh ya. Sing. Man. Apa ulung sing ngresek? Pas. Apem. Apem. Oh, coba apem ulung sing mau ngresek. Engké ya. Ah. Engké ya. Puk, gitu ya. Yén ulung di plastik ngresek. Eh, ini orang apem, maratonnya orang apem. Ya, blok, ya, blok, sing masuk ke tiban. Mémé ada bulan kok. Lanang diangkut di jumah. Ija dong jenik tuh. Apem ulung sing ngresek ya? Oh, ulung plastik kan ngresek, oh. Ngresek, tas ngresek tuh. Nah, nah. Apa ulung sing ngresek? Biu. Jaja uli. Adi, aduh. Nak diuli ulung sing ngresek. Jaja uli ulung. Tuk. Ci jelema lengeh, ci. Eh, nyaman ci bebeling nih. Oh, bukan ini, bukan ini. Kasih dulu latihan soalnya. Apa nih latihan ci? Bi orang lah, eh. Temata seneng cari nih. Buntu, tak jam buntu. Eh, sangkal kelas sing nasi pengcara nanang ci botak ada. Nanang cang, eh, monto kan. Eh, kurang nang ci beling, oh. Ijo dah nah. Yang beb keluar, yang beb. Yang beb. Aku rindu sama kamu. Bungut cara pengelasan kene yang ebeh masih. Engkén kurenan cai né? Engkén né kurenan cai? Magemo ngomong, magemo. Kamu nak nyonyok. Ngoyong aja lindung uyang gitu. Sakit basangé. Oh, sakit basangé. Sakit, Pak. Nih, Ratu, sakit basangé. Duang tiban kalian ke pesiar. Yén ngomong ini nah. Saya tahu beli pedang jak liu saru. Wah. Ini, ini. Begini, tengah-tengah di kacu nih. Cang bingung, Cang. Ini nak lus, kan? Nak lus, Cang, Beli. Ini basang cang gedé. Oh. Ini cang misi. Persilangan nih, persilangan. Ini gedé, ini gedé, basang misi. Kumis nyempil. Nih, beling 4 bulan, nih 2 bulan, beling nih. Ini beling. Nih, beling 2 bulan. 2 bulan nih, 4 bulan. Oh. Oh, 4 bulan kondén, mana nih yakin tuh? Mana pindah yakin, Beli? Biasanya 9 bulan yakin. Udah cara bilang cicing, 3 bulan yakin, Beli. Cicing, Beli. Batu sih, tangan batu. Oh, berarti ini mudahnya cicing dong. Wis tawa, masih minyak saru. Ada, oh, di mana? Méong sing tengah itu. Méong apa kain-kain? Beli méong kain-kain. Waduh, penyakit nih. Mau kudang bulan beli ini. Jadi kondén udah nyakit, banyak udah nyakit nih. Nah, apa jadi latihan kita orang cang sing milu latihan soalnya. Ica latihan bakal gedé sing gong gedé, belajar sing kuat ya. Ikan lagi, ikan, ikan, ikan. Ikan, ikan, ikan. Ini makan ikan lampung nih. Lagi, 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 lagi. Ibu, ibu. Sakit basang beli. Ya, beli kali, sakit, sakit aja marah. Kamu keren, keren. Ibu, ibu. Hai, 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 hai. Dia basang sakit, ohnya. Tuh. Tuh, ini kan paling kurang cahaya, bola bisu. Itu mah jangan udah ini ngigel terus. Kenyap bisu panahnya, yo. Bola bisu. Dan panahnya bisu, bola ngigel ini. Betul, butuh nih, jangan. Aduh, butuh. Eh, tak beli apa masih butuh? Itu malah gua sih. Eh, bingung cang duang tiban, beling cina. Duang tiban. Ini ratu, kengkeng caranya nih, nih. Aduh, ya, kebunnya kebanyakan. Yén apa ke dokter, dokter anu nih, ke apa ke bidan, kok mustahil nih. Ke dokter gigi apa? Itu ke dokter gigi. Kenyang, kenyang, nah, sakit. Enggak, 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 enggak. Enggak. Iya. Nane jero balian. Pesuang ibané. Pesuang ibané. Rauh, rauh, jero balian, rauh. Mi. Balian sakti medal mangkin. Duweg sekegongé nabuh. Ada tawaé baliané sing taén latihan, aéng gambalan. Nah, lanjut, lanjut, lanjut. meleset tembok. Ngelah HP kaca tuh. Ini apa tenen? Mumpung konden onyang genep pregina ajak majangeran lu. Oh, gitu. Nah, majangeran. Wéh, jero balian ajak majangeran, nah. Ya, ajak yang bae majangeran jani. Engkén jani, engkén. Engkén jero Nito. Wih, bangi. Nah, pokoknya, guys. Apa kar masanti malih? Nah, santi. Masanti. Nah, aja apa jadi itu? Bisa magending. Ah. Magending. Magending. Sing. Mawirama. Sing bisa. Ini ngartos. Oh, wirama. Ini ngarti. Tak bisa bahasa KW. Ayo dini bahasa Indonesia. Bahasa Bali. Ah. Mawirama. Mawirama. Iwa ngartos. Tadi. Apa wirama? Wirama. Nah, Arjuna Wiwaha. Bin pidan kar pesu né terus matakon. Lanjut. Cir nang puk nang sing. Nah, ya urine Mas mawirama ya mawirama. Si keto di. Wirama. Wirama kan? Arjuna, Arjuna. Wirama. Arjuna Wiwaha. Arjuna Wiwaha. Nggih. Wirama. Wirama. Arjuna Wiwaha. Arjuna Wiwaha. Papindan nih kalau cemragat-ragat. Mawirama. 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 Makidung. Atau nah. Stuti niratan tulung. Sinah kuran Paramarta Siwa. Atos. Oh, ini. Wawanin malih apisan. Oh, sing tawang lanjut nih. Kan nyak, betul nyak. Nyak. Wayah tuh. Wayah bas, bas, bas aluh. Bocor sebab-sebab. Iwa nito nih. Wawan wayah pisang itu. Nah, ulang cangker. Stuti niratan tulus. Sinah kuran Paramarta Siwa. Oh, inggih. Malih pisan wawané. Terus malih pisan, kan. Ya, ora ini Bang Nowi Ramo, artiné malih pisan, kan, terus. Si terus yang utang kadén itu. Iya. Iya, gitu. Ngacang-cang udah, nih. Nah, saya beling. Nganggo sampo mal, Cang. Apa sampo? Sampo Yehaon. Oh, maol terus sing ada ngadep soalnya maol betul. Nih, enak ya. Ngoyong, ngoyong, wow. Ajin sing ten madung, ajang nyak lo, nah. Ah, cang sing nawang. Cang sing bani latihan kanti. Wo, cang matakon ka iwa nah. Mén makelo idup, wo. Idup kena kalender, dah, bro, munyi kalian. Nah, jani seger né nyén delem né. Niki beling ampun duang tiban. Ya, itu beling. Beling apa duang tiban? Beling duang tiban niki tan lekad-lekad. Seken, seken. Nggih. Wah, yén beling kanti duang tiban bahaya. Ané ngaé nyén? Tengi-tengi di kacuné. Ah, masa tengi-tengi ngaé? Sing yan bongol ngaé? Sing cangkalo, IGB, ronsen, gaman sino. Bahaya. Eh, jero baliané legu kéné. Nah, yén bo kéto sregepang, sarana, apa ci banten? Oh, banten. Apa artiné banten? Banten, Jawa Timur. Wah, banten artiné ban ngaran tatakan, ten ngaran inget. Tatakan inget kén Ida Sang Hyang Widhi. Widhi nawang. Oh, kénten. Da ngawag-ngawag. Da ngawag-ngawag. Pelih mamunyi, bungut pelih. Bungut nekat kesek, eh, kesek. Au. Nyemak. Nyemak neng mari. Neng. Aduh, beling. Lekad, aduh, beling. Ais, klinik. Woi. Nunas ijo. Nunas ijo. Apin sing ada banten, yén bo mapariuning dadi. Dadi. Balian aluh. Balian aluh. Sesari sing ada ben mani kirim ke rekeningné dadi. Dadi lewat BCA dadi, BPD dadi. BPJS dadi. BPJS sing laku jani di Gianyar. Karena secara langsung Pak Bupati menyumbang kepada orang yang sakit. Nggih. Titiang sareng ngastawa nggih. Wéné nake. Ida mang matané nunas ijo. Ngilu. Oh, kan mau mantra. Nggih, nggih. Om Atmo Tatwa Atmo Sudamem Swaha. Ya Allah. Klek, klek, icang mantra, ya Allah. Allah ya Rahman. Bersihin liman ciné. Bersihin kara kalih. Terus musma puyung gitu apa jani? Om Sudamem Swaha. Om Ati Sudamem Swaha. Nyak, nyak. Mantra apa mesti nyak, nyak? Artinya banyak. Nyak, nyak, nyak. Klenengan di semua munyi mantra. Konen. Oh, konen. Muspa puyung sing malu nah. Nah, muspa puyung. Om Aditya Asya Paranjate Rata Teja Namastute Weta Pangkaja Madyaste Waskaraya Namastute. Tedun. Muspa ping dua. Ping kalih, ping dua. Ping loro. Ping kuda, ping dua. Ping telu. Ping telu. Nganggo kuangen. Kuangen. Sing mbok kuangen. Ketuju ring Ida Sang Hyang sane katuran kar ngobadin nak beling. Oh, nggih. Ada nak beling ini mati nih jadi nih. Tunas icang panggal lekad. Terus. Durus munggah. Adi cang. Oh, inggih Ratu Betara Betari sane malingga malinggih ring ajeng puniki duaning niki beling duang tiban puniki maklum. Mangda digelis lekad puniki pianakipun. Yen marupa jelema rarisan, yen marupa bojog rarisan, yen marupa ubuhan rarisan. Ah, niki banyak apa kasesangene? Mantra apa wis maca? Taluh semua telung bungkus. Ah, sing dadi taluh semua. Sanggup, sanggup titiang ngaturang sesari. Sari. Nggih. Mengirim lewat rekening. Nah, Bank BRI. Nggih, nggih, sarian cici. Niki panjaké ratu puniki nyadan ciné. Nah, pun méong. I Ketut Méong puniki. Ané kurang nyadan. Nah, niki. Nyadan kurang. Niki I Ketut Méong puniki jaga nunasang I Kadék puniki mangda énggal-énggal lekad pianakipun. Duaning duang tiban puniki lekad tan karuan-karuan bin pidan kadén puniki. Mangda i ratu mireng puniki atur jero baliané puniki. Yén amun nika jelas atur baliané i ratu punapi mireng napi tan puniki. Kénak Ratu Betara Betari sareng sami maraka marai puniki. Kalaisang keturunan. Wah. Udah, aduh, aduh. Wah, bukan lekad, bukan lekad. Aduh, liu sama ini. Ayo. Kéngkén. Sakit, bukan lekad. Sing, kudu sakit kalau sing lekad iki dulu. Jero balian. Mula bebeki Betara né. Sing lekad. Yén mutus lekad atur baliané. Sing nyak sedar. Jeroné balian gaé-gaénan. Eh, balian mula-mula né. Eh, liwa. Eh, kawan inget ada, Cak. Liwa nitau. Wah. Dodok kopet né, Nyan. Oh, kopet. Liwa nitau, kurangné cuki. Kéngkén dadong tiang lurang cuki. Ayo, ayo, saja. Jadi depan umum ora wanita kurang itu. Sorry, sorry. I Tompel, oh. Kurang i Tompel, ya. Sekarang né kéngkén né. Oh, sakit. Wih, ratu kuda. Eh, jani kebalik apa sakit? Kebalik. Main, main, main. Mana sekarang aja. Gak bisa, wih, karena sebenarnya segar ya, aku sakit. Wah, nih, mulai nih. Nih, mulai, yo. Wah, wah. Kéné-kéné pelajin. Mara corona melajah ngeliak. Wah, lem bocor di sini. Slang, slang, oh, slang, slang, oh. Slang. Sing ada lenan gaé né. Naik canang, kéngkén, ada, ada. Ya, ya. Wah, né makada uug di jagat dini to. Né, Bro. Wéh, polisi né. Né ada né. Kalau sebelum né. Wéh, polisi né ada né. Hah? Apa? Sing ada né, né bos sisiané i Balian. Balian Batur bening. Jak jani jak. Eh, alih kurenan né. Alih kurenan né, orang ngomong jagat ini. Jak mula dané Gusti Patih tangkilin. Yén mula wanén né amah. Né amah, né badan iwis. Tanah i, ular i, botak i. Kakiné i Tompel adan. Dadongné i Cuki. Dah maho. Sing dadi. Yén mula wanén baliané di margi né jalan. Maksudné di margi né lawang jalan. Di pasir lautan gitu, Bro. Aja masan gumi kéné majah ngeliak. Oh, eh, né bakat namin jak cakcak sih. Jak cakcak sih. Auto kan, nah, tadi masih. Eh, wis, cakcak. Wis, wis, kéné carané. Matané apa, Pit? Jani, Bu, Bu, jujur ya, ya, Bu. Jujur ya. Woi. Baliané to, balian. Tadi aja liak. Liaké tangkep matané. Bin mani yén bebakat jumah wadin keranjang. Liu naké mabalih tadin kercis. Kal ngaé ternak liak. Liak. Eh, mulai né. Woi, woi, buka satu-satu. Kamu besar. Woi, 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 woi. Masang corona. Kacamata.